Tulu Amo Radio Samoa, kasilima i vakulu amo.
tu amo. Lea wa se anto le vaula wanti le radio sa mola ni vango la wodi ya lus fulu male tolu midu te wotani le se fulu male lua au finga ile turu ma malo longa benga winga tutu ma faiva lo filima o le fo ia so lulua afale va ya so le wanta to wo le fo ile so se fulu male fa o le basino me si ile vinga male fa tai le tu wo tai tai mai lo to so fua malama to wala ta to toi ma futai fo ilunga pe mo ngalo le air ile ni fo i vai ngola wa le malo le so fo maruia male langi e ma a ona pa ia le tuan te mama tina ma tu le malo silo no e pe fo ia le fana wa ona ta lo sia ile se sio mai tinga ina o le dai ya fo i ma fai ona anga yantu ila to ia onga ole nei fo ia so lulu ya o disi fo o fale fanga wenga pi sinisi company o le sole anso tutongi e lona winga va vi ni te wai twai ya na tanto fia lo le o me fui le o le matamanta tua i lunga o lau tu stupe fui le fui numera lai sa tonu ya male fui numera ya lu fafo ona e lo ai le na ya lo manta poto ya malo so ona down telefo i fai le me mea ya ai le fa mo nisi no nga tupe ya fa muli tuai ya nisi vai ngai le ta wona fa tino ile nei fo i ring tau ole tau sanga fa malo atu telling ya ti pe le yele to ma tanga mai le down le lasi you le fo i stimulate ma atu le wata to ma tai le to ona o fonga mo se you le tu lai fa ile fiana nei ya malo le fa le favor malo le tawanta e mo ia ele i manulu tele ma mantana tau manulu ai le yo o le tulanga fo ile le e ono motuai manulu ai tu tonu o le ringa tonu o ni sila ia ai ona o le ea fo e laki tato o le e tato te nei le motu i matu ia e whaila utala le te mile no tonu o tuila lo i kalai stete sone e se ko nga manulu le mafo ila lo yo ya fa so tu ile inai Ashburton ya fa so tu inai Timaru at 129 Queenstown ya bi on ngai Dunedin Benjalu sa o ila lo i go nai ona utafa le maleva le fo i malapito no in Mekango ya malapito ila no le montu i South Bluff ya ona e fa yelo tala fo ile le o ya New Zealand to mai lunga ki prianga e o ile lo i le fo ile pito una Bluff e ai fa mano antu le divango le wo ya o le one time to yang ile vai tau o le wa mantena sa i tua folo folanga fo ile e ama le fa la wi lo fo i ale fenga malo lo to ile malo New Zealand le malo so fantasia ale national o le act anto ai male New Zealand first le ono ave ai ya va vasa mana ya Winston Peters ma sui pale mi modus full vitu basina no ya anto lo fo ile ni full vitu ya fa fo ma fala ai so ia lo ai le tai o le party le act le li David Seymour ya ai o nga me uma e le ha se me ka ko ke pole ile tulanga fo ile a fa i o nai sa ngale mu o malo ainga ya one me pito sili na on the down po fem tanto te ve vesi solo ile o langa le a fa i o nai mawa le mo ngai tu to fai a fa i o nai mawa la ta mafa ile po o le tai au male a woti o le me pito sili na fa fitai a wai to te le tangata o le wa matano to va ayen e le imasani e fo ile le ona tum moi au tafone awala o le winga la tano la fulu fa malama e ele ngantina a e pasia tu ni se fa lo o mantua fa antumulia ilanto o le wa fa ile me fo ile le au mai o le ipu o le ipu sa ingo la vai mel McDonald o le ipu sa ingo la vai o le Burger King o le ipu sa ingo la vai po nga fe lava sa boi po le fa le ia no sa no le no fo i au tafina e ke fiu fa senga lo ma fo fa ia ma fia fa yan tu ye se tala fo ile we ile o di no ta wo tu ye
I se tasi o pampensingi. Ia e le tai ona o le wantu i fo i lele whaatausina ma ipu kofe fo i lele o le tai. E tō nua la le awari. O le isi laari. E le leilanga wha Samoa. A le isi li ute vai atu. Ia pe umala mostanga ta Maori. O le mea la e whai e la utana. O momo tangata i ena nofu i autafo o whala o loa ma nofanga whapea. O lei e tu maile lima voilele. Isa sele ni e ofu i natu. O la umasani la e whai. A wadu wako o kawa kona vahenga leo. E ana wanu la i ele whaatau mai e ia se iputi. Ia masinga pai voilele waka ki lo le leia. O ka mai angara mawana kupe lua mei e. Mua a le sigareki. Lua. Ia o le whangpia roa i le lima. A le mea lau te antangi i le tai au le na o wantu. E kusau kia roa. O lai fau e lau ka mazaa moa le. Fa mai lang kala i le kamano le ngā wā kua le kupe i le siari. Mai. O lan mo whakere e le kupe le rira ngā le sifuruka ala me le amai akia. Tu sa wanu wantu le sa marianga le nei. Tu ule lima sifurutana i le siari. Au le ni sa moa la le ngofo i wala fa sa moa mai. Mai. Taka ngā lima sifurukana o lima sifurukana. Vai. Vai o ngai awa kufua. O lono winga. Ia talia ma le whaatai. Ia na umalona ia lewa walu tonu maila uputi o usau no i fafu. Ia ula a mai lor ka awale o whanonga. Iri e mama whane mele ilo mafufau. Ia na mawe leo se langona. Tawa na walu tala noa i siuso. Ia kanga ko loa wai. Ia ka ilo fo i siri fo taxi pe. E mare pasi pe kusa mau siri vai e. Fai kaulo malaka i sifurukana. Ia o anua kuku ule sifurukana i le se usau no lau kamala o faktoli. Oi rongo. Ia bangalo ia ule ngong ka umai voi le wane whari. Ia no fai antu lei. Bai. Koi o whangoa ngoa i lau awa avangmala e ere ke eengi. O maro marifio le vani. Ia sawa mai lunga leo kele sawa wifua ila. O vat. E whai o e lau vale ma lau leo kele lea. Ai ingosia mai aka ka sa mo ye sa vali meo kongo le pampinsingi lea. Fami io e o kele fia le mela o vak mai. E le o sa kupe. Mani e. Anga whampe fo langa sauska e se sa maari anga le leila ko wakuro lima sfukara. Whamakai ki aru kongi o e kala mai e kupele e vai luai o lua maskamare. No folo ina. O vak. O veki sawe. Mai eu ki sawe le mbao kwa mai. O vantulei. Ale me wa ele alu e su e fa le lisa ngalwa. Ia e folo me lu ma le tala tu. O le me vesi ma ua mana mako ai. O vak. Ia. Ai aka miki. Ma yo la e le fine tomiti. La ma vuanga. Ia o le mea leo la avabanos. Ia o vantu no le. Ia nala wa italia le fisi favitai. O le ala sa ufika ia ilanga ia tululu mana. E ke manga o ke kimu ia la inga malulu inga mafai e pea ngi mea fa pea. Ila wa langa anto. Eva melanga. Lie. Ia. Wa fea la e te fufu e tanwe e te fanto isi. Wa le membo wanga e o lo wanu ke whako isi. Alo e wa ila lo ia pea fa pea le lo ia. Ia bo le probation officer. Ia e fa i hele talo sanga. Ina ia Jesus winga. Wa lo mele fa i luma i. E feo lolo o le au. Ai anga fa pe po. Ai esir ngakari sa wiki ki oe. O longo winga ka kere karango. Longo winga e se furkuranga. O le a onti. O le winga lauta. Wa e se le tamtar fu le wutanto yini. Ia wa e se fu ia nga yoinga o tu manga tangata. E sa ili e le mo tupe maua. I se a wana whaingo fi. Ai amu ia tato. O le tato te tofa whaalele. O le tato te tau sa sami lele. O le susu ya ia tato tau mafa. O le te mafa na whana. Ia e talo whai e lato.
I le vai te mile na mtua ile ni ngā luenga tono New Zealand. A mantai ona wha mano lo, i le umai o le COVID-19 mariwa. Tele mano anwa. Ia le mole meo le tanganta ua ke ia wale i ngā luenga. Ioi. Te ia le wha mano lo. A o ngā luenga o le asa wha moi moi ia lo na ainga. A o le ane mena tomo muele ni iau. Ele o lava lau lunch. Ioi. O veo le lunch ma le moe lungo si ma e siri atu. O le winga o le wha matalanga. O veo le ave ia le tanto wha mua mua o le usfuru wha aso. O le rima sino me lua afe lua rima. Ioi. O tau mantele tanto le anga i me whaitele. Awa be i mai alo lonto i whale. O wha pe i mai le tausinga o le whanau. O wha pe i mai ia si au a inga. Tantia la inga poto poto. O le mea kele le mea nga. Tantia mafutanga nu mafia anga. Eoi, o le mea whaikele le nga. A wha pe i mai tutonu. O lo o e la veia lonto i whale. Ua whaile pepa o le tavale. Ua whaile Warren of Fitness. Ua le sitala lau tavale. Ua whaile pa o lo ka avale nganga whianku le insingia. A le suia pa ui o lo ka avale. E le mawhai o na mau atu. Ia le pepa o le Warren of Fitness. Ua whaafianga maua o e leo leo mawhiantu leo leo. Ko e kasi ale wangore ko au kia kia. A lu e whaile o lai sene au tavale. Io. Ai whape whea i le mōli le makawila ngali. Ngai le hallway nga wa le vanga pā. Whaafia na whiantu tina iantu o le tama. Ma i le makawina. Pawala ukana ngai whakui. Ioe, au ke poti. Ia ngala kia la fuile le wawea o kia rui kua. La kukaia lo vai le wall. Ia apa kulo e koko o i ngai le. I le pui pui o le whai. Ala kumalea si singa ale agent. Ala wan kumalea si singa landlord. Ma whampe atu. La le me waringa pūru mene. E whameila ukana. Io karo ngā kamiki. E kā si ala vai ale agent bo le landlord. E reise kamiki ki anua wala kuku i wha apūwa pe ngale wo. Io. O whela ala meo i ele kousi o le fia. Luas fulu markasi aso ngā ua umanga awak. A ele toi wha afo ua le mea lea. Pe toi wha afo i fōlinga le whale le mea sa iai. Ia wa tauna whafo oe malo ai ngā maile maa whala. Meo e. O mea na. E ta tauna tātou tilo tilo iai. Ia leo sauna maa lulu. So o mai aso o timu. O iaini se vai le lei mo le whana waonga. Io. O iaini o fu mawhana whana. Mo le whana waonga. O lava a la tauta mawha. O nae a ai le tai au. O nanga i le aonga. O iei a la tauto ting. Io. Ai wha pe fea le tafe le o le iso le tamaititi. O iei se pena down li le whane. Io. Ia mea la iki. Aua ne o tātou a apatele. I le vaikele. Le ngai wawenga ma le moraka. A ia fo la mea mo mo i tutonu. O tātou loto i whare. Ia ona susulu a kwaile o lou au lelei. Ma lou la lelei. I mea whaitele. Ia wampa o whea ma whea kako kia nga iei. E kakau nga e hanu i le whale. Ia se i vanga na e ke fia ke kōwhai o kōwhale i ngā ole. Ia ma whai e ngā mea kongor kausanga anko. Ai a whape o nei nei whale tonu lait. O sui ngā makawila ere kaunga kere se makawina. Ai a whe o ngā walua kolu whawa i aso ele sui. O le whesiri. E i se mafu anga wale ngā le sui al makawina. A whi o nawa pēle si elemeni o le o ngā umu tono lo maunta po lo mlawa. Morane mewa koe i ngā sui. A whi o le whale mautu tongi. O le ali mewa e le vidi o le engine. Ia po le landlord. Ia po le housing. Alu waku se si sui le elemeni. Pe ke whewhe fo ingi ke ua sasira ngau. Vai. Ngā pangwane mea e whai. Alo vidi e whai. Ei. Ista o ngā amu istai. Ista ele mengi is pasa wei.
Ale vave mai se sui de bele, I'm gonna pass away. O inga fa yel bol mo vale. O le mo ngaka. Mene o le fio le vale solo, ele se kupe kongo kanga, a la ma sofa kongo le ainga. O longo winga. E si dia ka pe o la Facebook. Ma kwa ka pe o Facebook. E de ko fia va ai kwa ngia ka la fa me lunga se Facebook. Ka pe ma la TikTok. Ka pe a kwa ma la Facebook, ma la YouTube. Era si da fa manatu. Ai ale mele ku waipu. Ole ase limu ngai ai. Ia malunga le singa ne wa, bali limu mai ai le solo. Take me Oceania, ma Peretania. Loma e maesa ilimano, o Samoa ia sa oloto, tamasese, o amalingi loto. Naitina ole mau, ua aula uina ilau. Le tau loto te tele, ele ai o se fefe. E au solo le pongisa, ile vao esa ili o tama, e momoli. Nai alato tau mafatanga. Ki alangona persio iuleo ele pule ni palangi la Samoa ole mau pule ole mau la malata ole mau Samoa mo Samoa. Toe pule o eni palangi tu mau pe mamatala nei fa bongi sa o mata seiva ai le fa colonne na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai na fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nuku o taule loa lauaki alangona persio iuleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau pule ole mau la malata ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenea le alofa ele mafai ele mafai ele mafai. Samo
Reverend Fa'ala Fitele Falefantu e Nari la waki alangona pea siowi uleo le divine o la wole le mwanto is fuluono. Mala familu John Jala wale July tasi le dei fo ivang o la wole ya se antu ile fa jalo fa ya ilanto le ba futo mi foi. Le divine o la tanto polokalame ilunga o benga te fa ilang. Tanto fele de tuinai me le pone Australia le manu. Malo tu ya fa tu ya mo se mala ngale ma tu me le divine o la wole. Papa tu le ma tu me ya for wina dan ye. Brisbane leanga tu muli mala ngale fa tashi ma ye. Le di fo divine o la tayo la wote el se foot. Fiu tana baunga alo fa shiu kama fa ya fala abdi ya wo ko koe vifo ma le ori e whinga wenga ina ma le valele ya e tuale tau whao ma le koe ingo leifi singi o le mauto mai ima ria le sina tau vae ma le ainga ala wan tuai ia losa sa vavau o le mauto mai le divaingo le awoli sa vai tribe ma lo soifo maruia Cecilia Fantalia la lua e vabbè foi amiu telea lave ya umbi Petit Mani Couture. Auto mole ma foto mele ni vango la woli ya talo sia. Fa yo na foto antai auto. Ya wa fa so ma lu ka ya ni vango ka. Ya leli. O le menta wa ya se ni te wa musi puti. Il fa yo so lo ku voi le e kaliele su. Le uso ya tari tu ya le onta fa te le ma foto mi dai mel pone Australia. E mo tu ma la vole fantasi mele di vango la mano. Fa tu te le ma foto mi le tu fa wow. Ale radio Samoa le di vango la woli. O le so lulu le di. E mo ilanto le America Samoa. Hawaii ma Amerika, Alaska, Canada. Waya si slow o go nga fokwa. Afia viola so lua 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Tau mo le aso. Aua e te whaavai vai, ona o e te te mai. Ngā ruenga le wa apostolo, lona mata upo e sifuru mara iwa, o te whaita wina le whai upo e valu, whaangata mai i le whai upo e iwa. Ua uru whale foi o ia i le sunako, ma la unga wha amalo si atu, ma tau talatala, ma faa ole ole ia i la tou i mea ale malo le atua i masina e tolu. A ua loto fatu nisi, ma ua le taritonu, o upu leanga mai le ala i luma o le toa tele, o nā luai ese ai lea o ia i a te i la tou, ma ua vavae ese le au soo, ua tau talatala o ia i lea aso ma lea aso i le fale a onga o le tasi tangata, e ngoa ia tūrano. Ina ua a mata tāla i ngā Paulo i Efeso. Sa vave pāpatiso ina tangata e toa tele, mali liu tangata e toa tele, i le suafa o Yesu. Ae ina ua o tāla i ngā Paulo i totonu o sunako. Na whetai ai matangata ua te te mai. O upu vale ua latou lafoina i a Paulo. Ua le taritonu nis. Ua masalo salo nis. Peitai. Sa ono sai pea Paulo. Fai pea lana ngā ruenga o le ao atu. Ua wha malosi ui na te te mai tangata. E lua tausanga. O ono ma ono sai Paulo i ia winga.
ai a mata va aia loa suinga o le ngā ruenga i Efeso. Ua va aia suinga i tangata, ua a mata o na whaalolongo ma fia ia o ngā Paulo. Ua tiri fōa i e lea tua vā venga mamana i 5 maa ao Paulo. Tātou te whetai i pēa matangata te tee i aso uma o le nei o langa. O to tonu o lou ainga, o to tonu o lou whale whai ngā ruenga, o lau e ka le sia, o au wō ma au mea mamai. O le lui mo oe, ia e ono sai, ia e wha malosi, ia e ngalue pea, ma tau wivi pea e ui ina te te e mai. Aua e te wha vai vai i le nei aso ona o e te te e mai. A au le atua ma oe, o ai ea se wha asanga tau mai. Tātou te tālo. Le atua alo whae, ia lu i tauina pea sa moa i le aso ma le aso, e ala i lou fina ngalo pa ia. A o mai i mātou uma i o wala e pa ia ma mālie, e manuia ai o mātou waso. Whamanuia fe au ma ngā ruenga, ua whenga iai o tangata i le nei fo i aso. Lou lava suafa i Yesu, ua mātou te tālo tua i nei. Amene.
Hallelujah worship team malabese Yesu sili oe tobologan tuile polagalamena olelu tau moleaso mole tuelanga fa taile sunga ile fa fenga mole tanto lo I tau fo ile dia sululu ia nga mo e ma nga mo tanto malafa eu ma po fe ma fe tanga ile dia la kuka ia no sabe I se me fa leto o ye mua kalo sanga kui. Io, e che fiu koe fai kui lo malo, sia fa me lo malo, sia un vai. Malo anti ya sauta vui, vi mora au kuso mai au Australia. Fa pe foi e se te tanga moa tui langi a wia ma le vai ngolo mau tumi dai Napier. Malo, teile mau tumi le vai ngolo aso. Ile tautua whaua o le radio Samoa tasilima I watolu a mo. E leo avado mai le fianga ia leo ia li ola na winga o le e whafunga I tala mai a se iuli mulau leifi I le taula tasi la o li dei. O le keimi le whaola lau ka vale whai vale iau a se vai. Ia mai koe a ngai lo e whai au ngā ruenga o le dei a solu. Talani me out here on New Zealand. O ante winga ma mi on fa ngani pornography. Sa mo the computer fa ngalo ngana su kom sina tolo ni leo Jevan Max Timming. Wa fa yene yesu su nga pe na tu ia o ni ata mata nga mata utia le teriena.
e pena ia mam anga o le tioni sila sa fa ma vai ia Max Skimming o se tangata lona lua pito silo na power le tunu le son for vasanei e pena o nga tonu le mo ia ia le fama sino so swenga ale pulenga tuma oti ya mionga leo por Independent Police Conduct Authority fa pema leo e ia le mam anga le tioni sila o lona fa ma vaenga sa faia ina wa mai ana fisilingi e tua ingo ni ataleanga e le tali ina sa mo ilan computer fa inga wenga sa te inga e Max Skimming on a faari sona manatu i nei tua inga te wan mai ila na loia. O le suso upu mor komsino leo Richard Chambers sa i faari es whamtala tu sia le lei jori sila e whapea. E le isi manatu tu e faari so se vaenga o so swenga fasol tula fono o fasol nei. I se whamtala tu sia sa whamtu ina le songa fua le minstau leo Mark Mitchell sa i ta ua o Max Skimming sa whama vai ai le wha te aina. Ai na te le whaaria fo i po ane tua inga ai Paulo Natala o le tula fono mo ngā runga whaaleo leo o lo manino le lei. O le sai o stangata e taunu mai New Zealand ma sina tuluai e rusai malongi mo tamaitia o ngai le o te tongia o se whaati ta inga le e le turi e le mata ngā runga o tupe whaala fonga o nei loni e le o toe tongia. Whaali ere mata ngā runga e o mai le whai ungo a Brila e se laus ful tolu afe, fitse lau tosu matolu ia tangata e longi o tomatia o ngai te tonu o lo wha mautu ia tonu i whafo. E siri amare fitsu pasene o lo wha o whai le toe tongi o nei no ngā tupe. Ma i tā lafu ai, i le lua tese ma le tolu piliona tā la. I le siri amare tasi le piliona tā la o le vai ngā tupe, o sa la tupe ma tupe tului. O le tusa ma le lua sfuru whaafe o nei tangata, sa ai tā lafu i nei launi, o lo wha mautu ia tonu i whafo e ei ai tā lafu. O siri amare tā isfuru ma le lima te usanga le umi. Ma ua whaia ai nei whaatinonga maro losa le matanga luenga o la fonga e au fiai ma le sai o stasi uru whale mai o se la sanga muni muri. Li piti ai o le tangata sai e le masin tolu ai ua mai anei o na toe tongi lana no nonga tupe. O se tamai titi lai titi manona ainga na rofo se whale maru luma tai palaloa le matanga luenga o whale le malo le ka ainga ora. Sa tau fia le whale mai o tamai te peo na a fia ni mai le luo tau sanga o maaftianga. Ma i wane ina avea lea fale ma fale e le tala whea ngai mole mautongi ai nisi. Sa whai malanga, e le tinaora ka mai titi atunga lunga le mita ngā luenga fale. Ai ore fo mai le ainga sa orava, ina ia tā pā ina le whaala apu tonga al malo. E ave ese le ainga ma i le fale tai palaloa ma malulu. Ore te mene u whātu ese le mita ngā luenga, ina wa mai ana mo lia le whaamasnonga o fale mautongi po le tenancy tribunal. Le sa ma wai, o le o le vava ingo le fale, sa whai ei masao i le ai o le ola maroloina o le tamaititi. Ma whaatonu ina i le awe se tau i le tina o le tamaititi e whai te wafe maafita la, ma maafitianga sao iai, tupe alu, ma le telo lo na taimi sa whaalu. E risa ma le whai unga sa whaalu te leine talu i nei a le wha masnonga, o le tina mana na tama e au fiai ma le pepe, sa whaase e atu i le fale Freeman's Bay o kilani a matiru afi ma le fululua. Ai ia se tema. Sa manino mai ai le ia o se whawhitau li le tero le susu e vaia. E au fi ai le tai palaloa i whare ka lava, ka poti i umukuka ma paku paku i le whaloa le umukuka. Sa asia le ofiso le matanga ruenga o whare le malo mai loa ise ngā ruenga e whaia e fo i ai le whawhitau li. E peona mai ona whaia i a Februari le wafe ma le rufutonu. A eu i lea i a meo li tau sang lavlea. Sa tau fi ai le whare mai i le iso le whanau la i titi a la iti le tina. Ma ia toi longo e whare matanga ruenga e winga ni maa e telo le tai palaloa o whare o toi ai. Ai mai se le whainga tā tēnō tau mwhai wha mawhan whanaina. I le masina muliane sa tuina atua i loa le tina i le matanga ruenga. I le tusi mai le fō mai alona ainga o talo sanga inai le a vesea o ai lātou. O whaaloto teleina sangata Pasifika i ere to mai whaapitoi so i fō mano loina. I le tangata i to tasi umai whaia tui pui mo le tūma wai o saonga le mua lātou ainga maisi motu i le Pasifika. O Aotearoa wo i nei se whaailoilo le mātala mo le whaamai o le misela talo eis tangata sa whaamaoni e okilani la awhia le whaamai le whaingo le vaso. Sa whaamatu e le matanga ruenga o le soi fōmalo loina ni sila is whaailoilo le sa. Ina ua maite o wina tangata whainga ruenga i lunga o le waala o pasese e whainga ruenga ai i ale awhia le misela au ngalue ai manisi o no whanga whaitele sa iai. O le misela o se whaamai e maurunga tele le pipisi ma maurunga se tūlanga e whanoiola ma soi fua. Se whaamai a awhia tele i tamaiti.
E mo whai ona wha pisina e le tale, ma fatua, ai pole tele no isi. E o lava fo i le ivas ful paseno tangata e le whasau ina mai e le misela. I la tau nei e le ini tui pui pui e whai e whasanga e le misela, ai pele i a fia ai fo i mua. O le a fia pe a whai e pisi ai. O le rifo mai a Dr. Api tala mai tonga o e whalia. O tangata Pasifika e patino le whai ngō fio na a fia i le wha mai ona o le mawa lalo. O le numero tangata e whai e tui pui pui. Ia te sema, e fitse fultis ma le wha pasene o pepe Pasifika sa atu o tole whai iai. O tui pui pui ka ilua mo wha mai o le misela. Mams, ma le rubella. I le mātu tua e lua tausanga. E tusam wha maumongo fo i numera al soifo maraloina. Whaari e Dr. Tale mai tonga. O le mata opora tangata sa fia le misela e au kilani o sela pita inga mo tangata Pasifika. Ma i e toi wha mana tuai. I e tala anga o mea sa tupu mai tausanga o tonai. Le sa wha uru whale toi le misela i sa moa. Ma i ua nei le siri ma le varus fulu tamai ti sa whanoiola. Whaari e Dr. Tale mai tonga. E tātou te leto e mana nao. E toi tupu mai le tūlanga. Tā longa o le pai i le vastolu ai sa sau whati sei mani pipisa le COVID sa fieta mo le aura kapia le Hurricanes e pitai. Wato o tolo lato te tenunga o le ale pona ti aile lato finonga. Mo le fia tā mawino so lato tūlanga i tā longa mo le sua ngā sampino le supala kapia Pasifika. O le au, o lo tūlanga ono le temire le fasalonga o au. Sa ilonga na teia le virasi le mai ai o le lato manu malo i le Chiefs i le amatanga o le Masinton Wai. E peo na afiese numero tama ma whaia onga, ma uti ai i o lato ainga. O le huka le Hurricanes a safo o moa sa i whalia. O le vaenga tele o tamata alowo tue te riu tole ninga mo le tālonga ma le Highlanders i le Safarile i Wellington. A e te tonu i whaia onga langolango Jamie McIntosh o le taimi sa a fieta mo le au le COVID. O se tūlanga le leifoile mo le au e peo na fia ai o na sa mamai tama le vastor wai ai leo le vastor nei. O le Hurricanes e tari malo le Highlanders e por Safarile i tālonga tāu tele mo au mai lua. Mai fōringa mai mo mia le Hurricanes i le leila loifo. Ma le lua manu malo mai ana tālonga muni muli e tolo de toi ni e tāma waiso lato tūlanga e le whasolonga o le pau manofo. Ai o le whaia ino le Highlanders, o le awha ona whaamuta li ai sina whaamuimunga rei tiki lava mo i lato e ausi ai, so e ngā champini. Ai o whaari e au moa, o le mamai o tāma le vastalwai, e lo si tūlanga leanga, mo le Hurricanes. E se fulu tolu e kalapu soka le whaavai o soka le rolangia le Oceania po le Oceania Football Federation po le OFC, o tau whao ni awa noe a veai ma vaenga o le tāmani sanga soka wha professor mo mua le whaavai, le OFC Professional League, e au fiai ma awe wha mai New Zealand. O le au wha ingo kalapu e luas furwha ua mai ana wha iloro lato fi a vea ma vaenga o le tāmani sanga fau e valu au e a wai. Le ua fufu e a mata i a Januari o le luafe ma le rufurono. O au e sfuru ma le tolu e wha i titia i ele whiwhinga o le a wha ua wai i le vaenga o le sene kalapu. E sfuru tasi e kalapu mai le ono sui o le sosi a wai o le OFC, e au fiai le lua kalapu mai fiti, lua mai Papua New Guinea, a te tasi mai le Solomona, Tahiti, ma Vanuatu, ma isi kalapu e lua mai Australia. O au e suma le tolu o le a wha i titia i lalo le valu au, ia ma le o tula vai le lua i au e wha auruina, ma i sui te o tasi o le sosi o le OFC, ma le tasi mai Australia. O le pule o le polokete o le taamarasanga o OFC Professional League, Stuart Larman, o i whalia. Soskala pula vai mana na o e a waile aliki, e ao o na ausia manaonga, e mo mia e mawai le lei sene. Ma le taamarasanga mo tangata fusu wha professor po le Professional Fighters League po le PFL, o wha laulo ina neisa lato la fau i Australia ma New Zealand. E whailo ai tangata ta alo e whai pilenga whewhiloi po le Mixed Martial Arts po le MMA, i le nei tūlangi ara o Sheina. Wailo ai o le Professional Fighters League Pasifika. Sa whaalau loina le asona na Sydney Australia, ma whaalau tele mai ai i le apa le ta amrasanga i le nei tū saute o le hemisphere. O le ovisa silo le PFL, Peter Murray, sa i valia. O se wha mua ia i la tau i le awina mai o le ta amrasanga Australia, ma i tūlangi le Pasifika. O le ta amrasanga mua le PFL Pasifika, o le awhia le tausanga fau i ta amrasanga e wha, e wha sala lawina tu sao e awhi ai tanga ta fusu whai tulangi, ma i ua nei isi tāmarasanga i tasi o le whai ina manofo, e wha o ngai le wha tau tonga o le manu malo, ma ngā iatu i le isi la sanga o le wha solongo, tāmarasanga tala nāmal ne yaso, anga le leisi, manu i le so. Radio Samoa. Taslima i vatomi. Amo.
Se whakamali o paunga tai longo I pule I le divaingo leso ma le pise ua te whea I se wha popo pe wha te whea I se wha popo pa te shei ma le te patai a Safaya e Sera e vavai an tui fwoi o polo kalame whanga solo le Radio Samoa le dea wauli o lea solulu I na was fulu ono malafa bidu te wate ai le tu la e tasi wha te antia se uli mlau leifi moa tātou tala e peo lai wha whunga tu iai le dea wauli lesa au dātou I le tai au ana le la Malawan tia polonga le pena unasa le mafutomo le dea wauli sauta vui fans ma ngalo e male ai ngai nai sini langi fui maono va pe foi a Marcelina Brown ma uto mala vale mafutomo le divaingo le au yo e malo le foi o le faiva malo le tawantai ole tausanga le di ole a fa maratuinai ia le ngana Samoa polo veia so le ngana Samoa mai le aso momua o le aso fitu ole masina o uni o le rawinga ia umantu le masina fo le masi o iai di iai koe fia koe lua vai aso ia mai futangia o le amatai le aso momua o le masina o uni I le aso saa ioe pa u le aso momua o uni le saa maratua o le aso tolu o le masina o uni o le pa u iai ia le aso malo loe wha maratuinai le aso I fua o lana mai estete le tupu o Peritania ia ma tunu ufoi o le whai mea Peritania tupu sa le sa le tolu o le wha maratuinai le aso tolu o le masino uni lona aso soi fua ia lona wingala o le aso malo lona o le luma nei e maratua e lua aso malo lo e pei o na wha tu la fonoina mai wha manuina I le masina fo le masino uni e le nganta I le aso I fua o le tupu ia sa le sa ai wha pefo I le aso ua whaingoina o le matariki mo tangata whenua ia po tangata maoli te le lava ne wha maratuina I le aso luas fun marwha ia le aso malo lona o le matariki I le nei fo I tausanga ai le wha maratuina I o le afo o le vaia so le ngana Samoa I le aso momuanga I le aso fitu o le masino uni o le awa whaatulanga mai I foi male au tu o le ni tausanga whai meile au tu o le ni tausanga ia malu lau sa for lau I langi ma wha Britannia wha mai a well-grounded self is a successful self a tono le e whaasino le au tu lea I le sa foi le po le wha le fo la wai tangata ia wana paunau le awala nena whaonga ina nei o tātou tangata e whamalanga iai I aso ua tuana o le lai maua mai le ulu tala o le nei tausanga whaimai a le leile whausia o se sāpo o se vaa tu iai ma le mea fo I le tau o le alofa tu iai ma le whaonga ina o le mawhauwhau ia le leile mawhauwhau e whausia I le sa o lono winga e le taitai o na sa e lea vaa I lana whainga malanga ia le ngā kongua ia e whaa whaingofia e tuaini ni upuma ni tala ia wale whaimai ia malu lau sa o lono winga a kui seisiku ia awange I sawa kuai pe liki lau sa ona le lei ai lea o lau fo launga ma tau nuu I se tau nuunga le lei ma tau nuu I o po fele mea kia nga iai ea e le ia se mea e wha le ton ai ma tua fo e le se wha ai le whika iai mangi ngalu ori si vanga ngalu mo le mea le wha maulu voi le ia e ma tua fo I la lalo o le sam iei ia mo meo pressure esi le peye fa ye makau fe ko I le anu le wha mau o longa winga e kuzale va ala ya lunga o pe a o sa ye me va mo le lui foi la e fa penga fo I le va le vi le e ka ko ki le lo e a ka ya le va le fo I le e ngai yau e se le hau e se la mar sa vidi fo I le bia no fa la va ala ya lo sa o va le ya ke fa no fo I le o sa no ku va le a foi la o le kali le suar ke minga ai sa no ku a ve de masa ala wi buki le lunga lo of
Ila uia na whauinga ina o le au tū o le ni tausanga. Ia, o le ua lima masina o le tausanga lua whelua lima. Ile tūlanga taua o ngā rawalan tauia. Ia tātou te tilu tilu. E mai a o ngā ile amatanga o le masina muli o le ni tausanga. Ia, na whaila utala i le whanau o whaiak. Toli. O a maile a onga. Me karakam, leile. Ioi. Ia, whalongo lei mai ala. O le leire masau mai eila o kali ringa vaenga ngi o le fiafi. O le makua o fiafia i. Ai vai. E au mai ro le ri poki o le onga kongo le kausanga. E le. O longo winga. O le aka kokoe mafuka foi. A o le leila ka ko mafuka. O ngā rewhisi sawa mai o le kali mai. O lai le. O lai oke. E ata ilo i ata. Ta mamal tina. Pewa pe ilo mata i tuina. O tau mawhai ngā alo mawhanau. E se lo ta mita so le lo ta vai e tunisi o wha unga le wa. A matalia o nisi o wha unga wa maia. Ia o nisi foi o wha unga. O lo o tau au fiai. Manisi o alo matama whanau le tātou tunu. Toi foi lau tala tua i lau malangale no o luanto i loi kalai stete. Ila mātana loanga masilo matua lea luanto ni au kilani o e asila na grandchild i la loi kalai stete. Vamere makarango ba karango i fu prana menga ba karango i fui meka wa o. Ya, ai famer kala lo mako ke lo e. O fa lo matua. Ai famer. O Fako su e lo tikeri. Ia pe fako maua e longa tikeri. Ua lima se furu tau sanga o lona soifu. Fako, awe! Wiki kia upa uira na mangofu. Ia ua musu ke whapa ungi ki fo mai kinga le vale le whaku wau. Fako sole. E mo ina kwana ritina. Ma io e. Oa usa wha mua kau singa o la ua inga. Luru ko inga ia lue whenga luenga. Ia ngofo le kau sisia ufana. Whaku e kofia yo wano ri. Kiri ka ua kore ngolo mo ko ki vuko osu. Ami ko fa. Ko fa. Kashirking. Ai ko kurkam. Whaku sol. Ka imba ngayala. O ila si so lungof. Namai. E sa kamala e vilia kwa ya kia ya so umala. Whaku a vere ke fa mau kua. Me wa ngola i fo ngai mo alapati. Le Bito no o so le ya Bernie. Aro so fu Bernie, tano fai so go fin. Ja, an te milani. O la wo fo mo tu lunga i oi Albany. Kala ngi yo lo mako. O va i nga fe o Albany. Mai e ye le mo le fale no fo tanga te mat tu. Na o te no foi i lunga i oi Albany. O Albany e pasile au wala lau pampa, o lo walu i lunga i no shoa, ia ese la ia leo lea lunga i o le west, ia e ar walu ia i lunga i o. Ia ma e wha solo a kwa i lava i lunga i ngā i Albany. Oka, o lisi lea pito nu o au kilan, sole, le meo le fole fau la e fau si ai. Eoi, e le nganta o fole fau, o le meo le pisinisi. O lo o fausi ai i le temine i o lantou no fwa i lunga i o. Anu wakula kikianga i lunga e kaua kui ngā i whewho. I Silverdale. Ewe. Ala le meo le whalefo. Whaeso solo la i titi an tu ala wan wantu lunga lawa i nai no shore. E tau an tu lo le no fwa ngai ta ua o rewa. O rewa. Ala le meo le fale fau la e fai e o. E ke lo le meo ke le vivia. Ke le vivia fale fau ia. Ona, e makua la ikia. E malisi mea. Makua pi i a le si fale le si fale. Uso wa fafa le si fale lunga le si fale. Eo. Ia, aele o le fale. O le ano fale pe o ne e ile au tu. O le ngai a vaya so le ngana sa mo i seisi fu i tau sanga. Ua, tuana i atu. Po a fo linga o le fale. Ai a fai o lai tumu tono le fale lea, i le meka o le lofa. Fe ngale ngale ai. Fai mea fa atasi. I le ai ma se me ke popole. Ia pe ko kuru voia.
Ko e singa pakeke foi le lalonga umai ale o ngā kukuru nā kou. Ai, ole au tū nā ole vaya so le ngana Samoa. Ele nei foi tausanga. Meile au tū. Ia wau teilo fo o levan tāpena iei nisi o aonga nisi o whanau o le tātou o turu. Ia wani tau vanga tau talanga solo, ia te leilo pe whini tau loto. A ole au tū nā ole rei tausanga. Ia malu lau sa. For lau ilangi ma. A well-grounded self is a successful self. Ia mawhau mantua maswa mtalanga. A whai ele leina aputi le tamaititi tu tonu o le ainga. Se o te whai atu pe fast fulu tike relay. Ele ai masona winga. O le asuia. O le antamaititi. Anta li i pe a whawhine. Pe fia se fulu tike rima whai longa nate mau. A whai o lena le lei, le whaavaina o lo nau langa i tutonu o lona ai. Le ai ia mangianga skaidi e suia mai. Pe a o, ina maua ia whaamrianga. Ia i toi whaamaloa tua ia tau mantua, o loo ngā whatauli maina. Ia le tausia, ma le whaafai le leina, o nei a tātu wala mawhana. E le ngantai i, ia e whapea fo ia nei whaia onga. O leo wai atu e se lau miliona. Leo wa whaanganga i le tano le tupe leo wa saungi atu e le whainga malo le National Act ma le New Zealand First. O leo le a whaapawhala. A wā ia le mata upu leo le matematika. Ua makua ialu i lalo, makua ki koa i lalo, le matematika a whanau i totonu New Zealand. Ia o le mea lana. O lea wa whaanganga i le se lau miliona tā lalena. E le ngata i tapena i su enga. E whaiai a o ngā whaau popo, mō whanau olo mō mia. Ia e moise. Ia le sa ilinga leo whaia o ngā, o lo i ai le poto ma le to mai whaapitoa. E le mata upo le numera. Si i tau sosoni ifo i nei whana. Ia o ranga, o le sina vai. Ia o le e tupu mai tono New Zealand. I le riweta, ua lusful vanu midute. Le ute e nei le tu la etas. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So book now with your local doctor, nurse or pharmacy or visit info.health.nz/flu for more info. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le olua tasi wha, fitu lua selau. Po le olua o, wha lima, tasi lima tasi. Radio Samoa, tasi lima iwa tolu. Amo. Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu. Amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now.
Come on. Alofa le tatou tunu ma le tatou polkalambe o le areto leola ia ile amatanga fo le nei vai aso ma lo lava le soifua manuia manatu foi maua ni malolonga le lei ia ile long weekend ia tatou ia ile fa manatuina o le aso sa o tina ia manuia lava le toe amataino ngaruenga le nei aso o le momual te salonia lima fai upo e sefuru failo na fai unga e fa upunga fa pea ia outou ono sai i tangata uma lava au le upu mo o le aso le nei le mele ono sai i tangata umalava. Be patient with everyone. O le ono sai e ta ua tele. A whapete wa ai lunga tu le foi upu o lo iaile ai oia le apostolo Paulo fai mai. Ma tute ai oia tu ia te outou le au soe. I outou apo i atu i ea mio whapio pio. Kama kuluku hoi kama pepelo. Apo ia te ilatou. Fa mafana ye loto iti wingo tangata loto vai fo ye ki ngase mea fai ngofi e vai ya le si tangata fai mai fe soani ye o vai e wale mafai se mea e fai mai la le ki fo upu but e mo mia le ono sai e fa tino ai a wa foi la le mele o le apo ye a mio pio male au kuluku e leo se ngaluenga e fai nei uma nei o le mea e fai pea e ke ongo sa i a poapoai e te ono sa i e whaalotu tele tangata wai tele au loko vai e te ono sa i foi e feso soani i e ua le mawhai ese mea whapena foi la le ngaluenga whawhai au tele ia te matou ngaluenga whawhai au nisi foi au na le tua la tu te sila fia le mele nei e makua mo o mia le fai au ma le au fai ngaluenga ia le mele nei o le ono sai a wafo to tonu e kalesia o le au fa pio fe markala kuspa ia ono sai e fa pio tangata foi e tangata pepelo tangata kuluku e tu mo foi e kalesia i meu kanga ka pepelo ia fe mai la tala apostol o ke ai o ia ku te outou ngolo ai oi mai ta tau ngai au fai ngaluenga le tua mai ua vala awina le tua fai mai yo tau ono sai ile au kuluku ongo sai le au loko vai e fai akule me fai e ia se si o so mai loko vai awe ke vavenga e ika ngai tangata fa pena e ono sai e ke ongo sai ia ma e poai ma fa alo tele winga ke ongo sai fa alo ko kele ila tau ai aua e te ita ia te ila tau so le songa foi mo e laso le nei po fese me o ia le nei taimi se me o engalu ia le nei aso le afo se to finga ia ki o se tangata e pule o se si lunga ke vai se au finga luenga ia o le upu mo o laso le nei vai mai ono sai i tangata umalava ongo sai ha mio lau au finga luenga o sa ongo sai ha mio tangata fo ia o lo ilalo lau vai nga wafo e tele tangata fa pio e kele le au fa vai e tele le au vai a fai mai tala kuspa ia mo o ile aso ngei ia e ono sai i tangata o malava ele to fia fu o ile tu lo kiuke supervisor o le pule o le manager le ase to finga o tofi o e tangata batu ia kofi o ile tua ia e ke lava lo o sai tangata ia ma e fai pel faiva o le feso soani ma popai ia fa manuia le tu lo faiva ngai aso angi me o fe ngai ma oe maua le ono sai e te ono sai ai ia mio atangata umalava le tua fa fitai mai le ono sai ia te matou na e to fia i matou te apoapoai feso soani ma fautua maua le ono sai e fa tino ina ile ngadwenga fa manuia so se tasio faia le faiva le apoapoai ma le feso soani ia o Yesu. Amen. Fefe lau, oh yeah, oh
So for Mali, the First Samuel Full Gospel Pentecostal Church I Weymouth, the Malaviga now le tua. E tawalungan tuile polgalame ole arito ole. Hola. Mole tualagang fa titele sunga ile faifi au. Ya Pastor Rafael Copa. Ole Assembly of God mai lano I savai mol tanto polgalame. Ole wa se antule tanto temi tois fuluiva malava minuto ntale ole tula. E lua ia tafula lua au dantu tala e vai whanua wa tala vantu ia wa moita loa Rebecca Matamua ma lo tuto tasimala ai ngai dai wai pahu I Hawaii Charlie Afanto ia ma Espro tu wow ma lo ori so I fua ma le langi ma ola tantu wanga ian tu disi leo fa salonga fa api sinisi tali mai ona au dantu leo nisi leo tantu fa alinga ma fa silsilanga mai no ma fia anga ia fa befo I kalesia mai tumalo. Measles prevention key messages. Immunization focus. Measles spreads very easily from person to person and can make people very sick. Getting vaccinated gives you excellent protection from measles. It means you don't get sick and you can't pass measles to anyone else. Getting vaccinated will also make sure you don't take measles with you when you travel and spread it to people in another country or bring it home to your family when you return. The measles vaccines is free for everyone 18 years old or younger, regardless of their visa or immigration status. Your doctors should know if you and your family have been vaccinated in New Zealand. Immunization gives you the best protection against measles. If you are not in quarantine, you are feeling well and you haven't been immunized, now is a good time to do it. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umi se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aire equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso ta itasi, se fulu e te aile whaa. Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa. Lewa tonu mai ni sine o tato whaalinga ma whaasilsilanga wa fo ile longo puili o lo tau pa ia ma lo o tau malu idisi o wha ma moe wha tonu ina il wha ngola riva yaso e misaleri masina antoa o me. Pe ona masilia ila tato whaasilsilanga mua lava e pe ona awidantu I lea so ma lea fo yaso e wa lava le longo puili o le tato taro. O le whaalinga, o le tusi o le whawhilwhili, ma le tusi o le songa e te maua I nei le official radio Samoa. A wane ngalo solo minga o le tusi o le songa, whaantasi ma le tusi o le whawhilwhili, maua I whaalupenga o Samoa I sifo, tutuila ma manua, o nisi o talatu o Samoa, o ala ngā upu, ma tawha i ola matai le whinga o whaalulawe, pe o wha I poiponga, ma liu le o siusinga o ainga, fe sila whainga o Paulo o si I whaaloalo, whaalangingo e kālesia, ma le tele o le ngangana o whaalolonga, e na o le fitus fulutana le tau, na o le ofisa o le Radio Samoa. I le tolu pahan tolu ono Hobel Avenue Marukau e maua antu wai Sao Dominga. Morisi whaamtalanga walau mai a le lua ono lua antasi lima I watolu, lua ono lua antasi lima I watolu I taimi whainga ruenga, ia pētanga I ane lunga lo penga te whailangi o le shop Radio Samoa.co.nz shop Radio Samoa.co.nz e whai mai eiso o ka whaawhitai. O le si antato whaalinga mai lea whio anga o sapu nawa I whale alili. O le anto to ia le la au na la I au pa ia sautua whawhawha Samoa mai le tai sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o nā whanua. E le se wawe na te ngā whatauri mai nā o sama o whainga. A wa o ta oto a o sei a mai vasa o a mai a o na tuulau a. O le reifa alinga e whaasintonu si o mātou nu o sapu nawa I whale a lili. A wale pa ia o alo whanene
Ialo whanene le manu alo o tonto wha, ma upu i le loto I whale o manu Samoa, mai se sio mātou pitoro o piu, o lo sunga I le suafa whaalupea, alala tai e mātutua I le nuu, ma le mamalu I le pitoa ai, whaapea lau ti na lau le lei. Wa tasi nei nisi o le ima whaipule, o lo tātou nuu sa awai le tātou mafutanga mua, o le ausuia le tātou fontanga, I le aso tolu sunma tasi o mei le afo le vanu le tai au, I le lua fantasi Kirkbride Road I Mangele, a wale wha moe e fia whaatanuina, I le aso luse fulu o Juni, lua whelua lima. Ua whaatau sanga inai, ia esi o tātou nuu, ia se fsoswani mo le fausiaina, o le whalea aonga mo aluma whanau o le tātou nuu. Wha mole, mana tua mai sau tai mo le tātou wha malo stino, e monisi wha mtalanga vala awane le olua tasi ono tolu, ono wha valuiva, olua tasi ono tolu, ono wha valuiva, wha tai lo sainia e alima whaipule o le whioanga o sampu nawa I whalea lili. Silanga mo le mafutanga alo mo tamba whanau o le ulua I la o le tala le lei me to tisi I salonga I sale lolonga. E whamada tuantula tātou whono tanga I le stona I neia so se fulu ma le fitu o me I le tulai tolu I le awoli. E whaiele I le nofanga masani o le lua tolu Franklin Road I Otara. E whamada tuantufo I le tātou la fonga mo le nei masina. Mo nisi o le tātou nufa to a maua le nei wha silanga whamolmole suantu I lea aso tātou wha soama tala noa a wafuafuanga ua tātia. Modisi wha mtalanga wha so te yane I Reverend Sione tautua I le olua lua tasi fitu lima wha lua. Olua lua tasi fitu lima wha lua po mwangu tia lua monuvai. I le olua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu. Olua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu. Tātou whailo e I le aso I le anga le leima le alofa o le lei, wha taialo sainia e le komiti mo alo matama whanau le ulua I la le tala le lei me to tisi salonga I sale lo longa. O le whaalinga mo le mafutanga sangata ana pasilika I le ulu moenga. I le avatele tawa I mātou te whaatalo whātu. I le paia maulunga o la tātou mafutanga sangata ana paia pasilika I le ulu moenga. Paia lavalea I le vitalenga I le matua na tongi. Ia alipia whaapea le toiva a fifio alo tama le langi. Ia tau ala whai matu yoti ma o tou ta whai. Ia o manga mata sese. Malimoi oe le ulu moenga o le tumua. E whaasisilantu wai la tātou whono tanga e peo na masani ai. Ai maise oni a tātou fuafuanga. Molo tātou wha moi o lo lumana I nei. E peo na au mai e le tusi mai Samoa. Ona o le tātou malu ua fia wha le leia. Wa tofai nai le astona I nei aso sfulfitu o me. I le se fulu lua I le awauli. E whaia I le tātou funtanga. I le se fulu wha o Tara Road I o Tara Lava. Wha moi tātou whailo I le aso I le alofo le tua. Whaia ma le wha alonu te le lava. Se nia le fionga ia pantele Mikaele Alipia Enderman. Le fionga le teitei fono. Ma le laulaua fono le mafutanga. Sangata ana pasilika I le ulmuenga I Samoa. O le isi whaasilanga mo le mamanua mātua uma o māsina wa aia I Sutton Park School. O le atau toia upa ia mamalu Samoa o na upa ia wa uma o na tofi. Ai whaasisilantu I le avatele ma le whaaloalo I tawai. O le awhaia le tātou community fono I le asolulu o le so lea aso sfulwhao o me I le tulai 5 I le fiafi. E whaatonuina le I le aonga. E tālo sangantu ai ma le lotu mawalalo e mana o mialo a wai ona e tāwa tele ni mata upu e fiatala noina. Whaamanuia le tua I whea mga luenga o le nei aso whaotitele o lo sainia e le ali pule le tō wha ia le manu vai timu. Whaia lea mo lea onga a masina wa aia I Sutton Park School.
O le isi a tātou wha a silanga mo le tūmalo o si umu. Tautoia le la aumo na lau. Awa ele mawhai seisi o na wha matua o whaiwaina o upa ia Samoa, tainani pa ia o le tua. Ai wha apito se tala mo le ni tūmalo. E asu antu vai puenga. Ia ma o wha manulu antu. Ele pa ia o si umu i ona tūlanga wha lupe. A whai ua salatai malia i e tonu mai uta. Sa taunu lava le fono e pe ona wala awantu. Ai le i anto tupe le whawhao. Ona o sele aso na ta ua. O ana o tamai le ini a vase i tulou nau mai. A o le totele ua wha anoi mai ona e hoi awetina e wha aewa. O le mea la lea le tātou i tūmalo e. O le awhatanu ina lava le tātou fontanga. I le astona i neia so sefulu ma le fitu lea o le masino me. I le tuatusi o le sefulu lima Emery Avenue i Mangele. Amataina lea i le tūlai wha i le fiafi. O laule awai mai, e le toi tolo ina i le whirangalo o tasi iai mātou na fono. O le a whaia lava le wha moe mo le kātoliko i le māsina fōu. O le a leva o na tu. Wha tangi o lo se nia le tātou wha a silsilanga le da. E to whai ono tupu o la lafi i tū la. Lua toloan tāwita sua Samuelu. A suwa o si o wha longo. Ma tu u tula pou talai pa. Morisi wha talanga wala wane. Le olua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono. Olua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono mole tu malo o si umu wha futai. O le isi a tātou wha a linga le utonu mai mole mafutanga a le fianga a maile. Wha antolo wantula wha funganga Samoa, a o le ning wha silanga, e whaasunu tonu lei le mafutanga alo matama whanau, a o ni paolo maringafa e malu ai le neinu o a maile i ale panta. O le awhaia le tātou fontanga i le asane i asa se fulu ma le valu o le masino me i le afo le whai le fiafi e whaia lea i le se fulu tasi in Vero Avenue i le Weary Community Hall. Tālo sanga tuai malanganga ma walalo e awhia mai se i o tātou soala upule nisi o fuafuanga a waleanga i luma o le tātou mafutanga. Morisi whaamtalanga whaapsauta i mai i ale o lua tasi, lua wha lima wha o noono. O lua tasi, lua wha lima wha o noono. Whaaptai o lo o seinia e le laulaua fono a le mafutanga le whianga o a maile i au kilani nei. O le fui e fōlinga me wa koe laki fui ka koe Avondale o le meka o le Free Community Lunch. A inga maua le lau mua o Avondale. Anga i mai le Eastdale Reserve i le aso sa aso nei, aso se fulu ma le vanu o le masino me. O le a maua i le fsoswani i fuala au aina. Lava second hand. I e ufi moenga. Fa pia marisio mea o ngā molo a inga e le aise tutongi. E le o mawani food parcels i le teimi nei. Ai o lo telepea le fsoswani mo oe malo a inga. Awane MCA. A matai le tulai tasi le awoli anga i le wha i le fiafi e whaia le ina i le Eastdale Reserve i Avondale. Ia, le ngā, awane ngalo iantu oe. Ia, o le a mawai fuala au aina. Ia oe, kako lava second hand. Ia, anto ai ma ia nai ufi ai ia moenga. Ma le tātou wha silsilanga muli leo tonu mai le rivaenga o le awoli mafutanga le whianga o whanga whau. Mo ala mutam whanau o le whianga o whanga whau ia te Aotearoa New Zealand. O le anto e whatonu wina le tātou mafutanga le astona ia so tolu sfun malatasi o me i le se fululua i le awoli. Se i toe wha mana toe wha mautu wai. Ia fuafuanga uma sa talanoina. A wale wha moe moe siu tātou no umale kali sia i Samoa. O le hewa la awan tuai lau tau pa ia malo o tau mamalu. Tātou wheilo iai i le aso ua tā ua i lunga. O ai fo i se tama whanau a whangawhau o e mau o mau a maile nei wha salalaunga a fio mai maliu mai tātou ma futa i le aso. Tau tona le tātou taimi. Whaia lea i le tasi lua tolu Royal Road i Messi. Ai morisi whaamtalanga whaamsauta iane i le olua tasi o valuono lua tolu lima lua.
o lua tasi o valuono lua tolu lima lua po le o lua lua tasi valu fitu tolu lima valu tasi o lua tasi valu fitu tolu lima valu tasi tayolo senia ele mafutanga po le laulau ala mafutanga le fianga o fangafau e au kilani nei. Lisina o tanto whalinga lau tonu mai lo official radio Samoa le rifo i vaenga leaso a wala vai le longa puieli e malo no fouta inisio fa moe la fa peana fa tonu wina e le ngata i le fai unga le rive yaso ya le rima sina antoa o me lua fe lua lima au ringa lo tanto telefon i le tulai lua i le awolidei o le leo le ase anto telefon le ngana peritania antoa i mantala i ta alonga.
In this update, the Greens say early childhood education should be for whānau, not profit. Its alternative budget, launched today, endorses a 2.5% wealth tax on income above $2 million and increasing companies tax. The revenue would go into social services, including free dentistry and preschool education. Co-leader Marama Davidson says ECE shouldn't treat tamariki as a business and providers should sign up to the public model. If they don't want to do that, then they will not get the government funding, but we suspect that the majority can see the benefits. The Ministry of Education says there's a range of services to support children with behavioural and communication problems following COVID. The Principals Federation is calling for more investment in learning support as more new entrants enter school with these issues. Jamie Cunningham has more. It's believed increased screen time and the pandemic are to blame. Operations and Integration Leader Sean Teddy says there's support available for children needing social and emotional help. He says this includes the Ministry Behaviour and Communication Service and online guidelines for teachers. New Zealand's most profitable bank is also favoured least by customers. ANZ scored 57% for customer satisfaction in a consumer survey. The average across all banks was 64%. ANZ rated lowly on fee interest, responsible lending and value for money. Consumer NZ's Sahar Loan says those levels typically don't drive customers to switch, but maybe it should. Looking at the number of people that are with New Zealand's largest bank who are unhappy, perhaps they'd want to consider doing so. The 69th Eurovision's kicked off in Switzerland with a sauna-loving entrant, a crowd favourite. Performers from 15 countries battled for a spot in the final this week. Swedish trio Kai earned them a spot with its catchy O titled Just Take a Sauna. That's news. In sport, an Aussie will take the helm of Team New Zealand in their next defence of the America's Cup. Nathan Outridge, part of the crew that retained the Old Mug last year, will step up to skipper after Peter Burling last month walked away from the syndicate. Blair Tuke, Andy Maloney and Sam Meach are all staying with the Kiwi syndicate ahead of the likely defence in 2027. Current NRL leaders, the Bulldogs, will headline next year's Las Vegas opening round slate. The Bulldogs will play St George Illawarra, while Newcastle will square off against North Queensland. Hull KR will also play Leeds in the Super League match. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Go, go, go. How low can you go? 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 How low can you go?
lo le siva ma lo le sa ma lo fo ia le pesi pesi. Ile ni vaingo le awo le wo lus fullo ma fa bidu te wan te ai nei ia le July lo ave lo jo e ma le fu mai ma e ma futa mai ma lo o a le vango upis ma o siva ko ai ko ke le lo mai jalo van tu ti ya pele fale ali e lo le ko nga le ole nga usu ile pesi le futa ma tu nei ya le na to ilangi mai le sunga ya wi o ko nga le vo le fa ko inga fa lo makua e pi e koso lo no bena umal talin yel to mai ta yali tara le tau sala o Samoa le on lo pale mai nei ile tofi o le tau sala o Samoa e ma le tau sala fo i le Pasifika ile amatanga o le fo i tau sanga ya ma lo le fo le fiva ma lo le sai va tala van tuai e puna o lo fai e kwas yo lo fianga i mga wenga le dei temile so sini tonti fianga wi sila before ya le ma Michael Schuster ya ma Gini se nia bithen ma le ainga le ma tomai nai sini Australia o le fa pi fa koso vo le fianga o le leo ya ma wa ko ma le menga pi e ka mo se afanota ele se nota antoa o le meta o le afanota Amalo antule uso ya Chala Smith. O le uso Ben Smith. Ya ma Jack Smith. Ya wa nga leo ngar kampangi fo le Dick Smith. Ela kan sele fa malo antule uso ya Rose. Ya ma wa ka le la ngonga ku si fonga le vita. Ya yo no le fa to tali mai fo ile mai ayo la santina. Ya sa malanga antule Rose ya se to fo. I tina i Australia ia o Samoa e va pe fo i si antu moto le Pacific ia ma le vasa lolo ale tala mai i le maleva alele i fainga ale ofisa o la fonga New Zealand o le mantua matau ti ya le nei ta fa mai le tala lokal kangaka ai ka lafu i le menka o le student loan ile malaiva lele au kilani ia te wala mai le se polo inga mai le fa msidonga e ala mai le ile official la fonga maka ukia ele va peari gams e alu le kupe antanga te tongi la fonga New Zealand e su e lo poto maloto mai ona e solare e alu su e kupe ya ku ifafo ai le ko ngi ala o e kalafu yo ele ia ke koi fo i mea kongi rau ai ka la fo lau student loan va mo va me la masina se vai today na loka i leo e se tangata na malanga mai ini usila dei o lo o yaila na no nga tupe po lana student loan ai ta lafu ele i toi to tongina va me le fa un la masino a perila e le official la fonga e o antu le se lau se fulu tolu wafi fitu se lau tolu sfulu ma le tolu lau whai o tangata o loo iaia la tau student loans o loo wha mautu nei i antunu ue mamau. Silia ma le fitu sfulu pasene ia ua ie le tūlanga fo lele o default pe ua le to iai ma se sene se tasi o toe to tongi ina mai ia la tau nono ngā tupe. Ma o le nā nono ngā tupe ua o antu nei i le lua tesi ma le tolu biliona dala. Lua tesi ma le tolu biliona tala. E sili antu ma le biliona tala ia mo meo sala. Ia ma le interest o lo wha pia leo na wha apopoina i lunga o neino no ngā tupe. E o atu le lusu furu whaafi o i la tau o lea sa whaia neino no ngā tupe o lea ua wha mautu nei i antunu o e mamau. Ma o lea wha i o tausanga o silia ma le se furu ma le lima tausanga. Ea mai o lea lai wha pe mai. Ua wha i loa mai e New Zealand Customs. Ea le tūlanga fo i lele. Na ona e toi fo i mai lewa le malaiwa lele manu kau. Ia po le malaiwa lele i kalaya stete. Ia po Wellington. Ia o lea e pi lima i loa isi o pampantua. Langa ua whai si lewa. O e sola. Ai le tongia le ai tarafu. O le mea lalea. A whai o le te whaafonga ma e mai mo mai. O nei te sila fia o oe liska ngaka le ke ola ai ka lafu. I tupe tangata tongi la fonga i tono New Zealand.
Fa so kai me le ofisa la fong. Ele ia se me le anga ile kong I kai se fulukana, kai luas fulukana. Au le isi anga nga vui le li ante oi. E toi fa fo I mea kaisara ia kaisara. Wai le kiki ma wale poko maranga va anga ki ferwa ma oi. Ma fa ilonga nga ki mika soloi. Ele yo kupe kanka kongi la fongari into no ni sing. Ka uli lua piliona tala. Ele se tamai tupe. Ele fa le tonu e o le tama o ainga o New Zealand. O le makua ki ele o ngā sailing. E mawhiona to e au mai e so sonia. Ele nganta ile ofisa o la fong. E so sonia le tama o ainga o New Zealand. Le makua ki ele fa le tonu. Au tatou talano ai le afu. Tulanga o le fa le tonu o le tama o ainga. Toli. A le wa makanga au mai runga e mo meo folanga. Ale vaeng fa upufai le Greens. Ia po le fa le tuile ale Greens. I to tonu New Zealand. Olo va be mai le utala e lunga le tio New Zealand fa va mahlo. O le wa foi de mai le Greens. Ia le vai fua o le foma. Ia ma le tulanga vo le o le a o nga fua o fana ia o nga amata. Ai o le a ia I lunga. O me ielu. Mo me ta wala fonga fa popo. Ia ma le tulanga vo le ole no mai utupe mai nisi o fale tupe lalang e so soni ele te ma ainga fa kupe me ia o walo va ile fo mai ma sano po walua ele koru va ia so kanwa ia wa ka ke I fu kai ia vai ke no ka ko community kan fu ile ia o kamalanga e so soni ile fainga po le fa tupe ina le o lo walo va ile fo mai e fu wala le lo tongi magwa po la tupe magwa ok, ia le ora wa fa mai. Ko lu di makara fa. Era kana ngori. Mai ko lu di fa si fa male mole. Ole ngo so le masinga ki aku. O ngai la kiki. Ale o sa o ngai masinga ngai anga wa lu dunga sia ka ko. Fa mai kero. Ale so ka I o le va ngale au mai ka ko community fa so. Se ko winga nga se le ko uma ko winga nga ia finda I want to stimulate to my ile forma ai me se anta to ye finga wenga ia e to tawone e alu to sit po le mo polo kai le community kan pe va be nga sa mo ai a fo ye mo I o sa ia la nga e fo se ke le lo kon ma sa no ai o ngai ke foi me lunga le valus fulu I was fulu afe se la un bon tupu afe le tau sang o ye le kai ala o na mo sina fa ma venga mo I tanto ia la nga o le foi si fe lo le sele ia o vo isi va nga I o lo so soni I tanganta e a wa u fa so ia malika ko nga ke se la mo ku pu afe ka usang ili ai o nga ke le la ku penga mo ai mo tanto la vai o le na fai student loan se le toi tongin ia o le mena o se mea maka o kia le mea o le kau ngu mai le male vale fiul ko wa inga le fa kali ku fa kongi le ka pa ka fa kali yo ia e mo me markala ia o lau sunga ngala le lo ka fa le yo se I fai lo fa sino po le ku ranga wo I le kongi ngolo no nga tup ia wai o le poto e tauna tongi le fai o ngala o ina o e ye foi pili e university tanta e tauna toitong o le mela walunga o tupe antangata tutongi la fonga lenga fai ia lenga fai nga yo inga anto ma ua I le poto ma le anga va o le ngawa ma wailo ko konkere ia ko ngoi fa la le mele ko kongi mai I se ma ale me na mawantu wa le poto ele anse se senga ia ma le tulanga pi ona ngalulu le tele o fa la putonga tama mateni tuai sa o tauina le tele ko risi sa mo mau le poto ma le tomai fa amlu yeina o la tu wa o langa tau ma fai ia no so ni le I sa mo ia o le saikona o le langa ma le soifuang le tu soifua mau tanto o lai ai le fa penga le mau al poko ia nga e al wala I le oi ia paulanga le memo ke sa mau karipefu ke sa mau lipsticky sa mau se vai basketball ia e po lo maroka o e leo loka fa lia o le mala vale
O mana umie oe po se isi lo a inga se fesoasoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana laisene. Ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fesoasoani iai Ken, i mata upu tau fe malanga inga. E au fia i mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana i le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le company o le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car.nz. Sunga o whenga whakao elo kawa le fau maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ainga ta avale ma le telewishi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Tasi lima i watu, amo. Sila no kala ya ke au eke koe fo i mai. Ama wana kukongi vai ya suka i kasi ma eka ngai la fo mai. Ka fa ama vai songi aku songi mai ma ese bye bye. Ako le masinga au o e Teresa wa ese lau vibe. Movili ya ile kaya po ai li kai kai. I am reply mai ile leva ole ko wanga le good nights. Oa e winga game e kinga ma yolo ufai ai. Koe fo i mai ngei. Mamuo elele kai faingaka ue mama wakulava okay walelela aronoa I say wasili ai lokalinga le kama fukanga oke ofo ilole alofa. If you're right, ole mafua anga kongole likeli sanga omusukele ai. Posta kuwa story nga ono maka ekele feel like. Find my nga kepisi ai over ai kusunga nga ke online. Hey, kai find nga ka. Ue mama wakulava. Okay walelela. Aluloa. Wasili ai lokalinga le kama fukanga oke ofo inole alofa iyo maka. Kelisa, o fenga yelo mafaufa. Ke
fai aku nga isa visa o leva nga ulele aku ka fafsa nga ese e kala mo sa o mai aku la mele ku puile vale afa yo sisio kele ke ya ka kala sa o mai mai lo fe fa kali kali ya kwa kele ngo mai o ma ku lo lo fa lo ma lo si o ma ku lo life o o we lo nge e kele le kai fai ngaka waile fama ngilava okay walele fa soy fuwa I say wasili ai no kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa ia maka I say wasili ai no kalinga le kama fukanga okay ofo ilole alofa ia maka sola o matafia va ai o etu na o ita eta ai lo alofa le o teola Hallelujah, I am wale popole mai, talito nu, oh to feel in my fire, oh olea, oh falling oh to my Lucia, Lua Lofa, Leo Teola. Hallelujah, ile nu mapuai, pele, ele se
wa leo te online mi vai ko si fonga le jonga ya pesta puni e pi o se ia mafana pos palanki pe amalulu e pi o le manongi o le fangu sau pe amo mia ia se fa manongi vo lele ai tele ia nga ia tu ni au fuanga po ni au vala aulia o nga ia tu fo ia te tampo il falsa al tangan taile so fu mo quasi ngala nga so isa ya aya ona ole malo si ol puresa ya na pa wala me pesta ma tua voila au si ko ma fo ma tala van 29 sini ma fu to me le so ya doctor tua false fulu ya tamo le fo I porta nofo wa me ele to tampe nanga le doctor mole fa moi ya o tamo between tua yo le mali si le tanto bol na mole si singa fu ai le fo to sang so e pe yari e kai yari o le watu lanta mai fo le fa between no le tu to tasio le tanto malo o samo ile na ma sina fo pe tanto wolia e o me le termine u tele lo po i se por galame ia po ani fu fuanga lo tanto malo I samo ile si singa fu o le fo I tausanga ia tanto le o fa longo tu fo I pe o ni tu langa fo I o ni tu nga va po tu nga fautas e ke lo me no ko fa ngo ya o ko le America Samoa o le no matamata se tasio documentary o lo tu va pe mai o le tu nga fautas ya o ko se o ka ko yo e pa wa ko slow ma ko wa ngai o ke ya o ko ngai fa wi fo le fa ka si fo an wi fo I lunga le fa ka si fo ya pa wale me ka usro le ki ama ko ya ai wina en tanto te talo no ala vai le venta o le seling e le sa fo no vai tu le na fo fui talo vai nei la vai le I fanto no ina le fu a America Samoa le masina le se me vai tu nei ngalo ya le ngole fio ai fai pon class a ko so le li le va o le makua maka ukia ya ele ngantoile e foi sipuni kama foi lele e foi e plastic ia mai mingoila mangofo sorry o mana tu ai le vai termina wa lo ia ta longa le olympic oi no mata longa le tv ta longa le olympic ile to inga teknologi le wa fa ai nei tanto sama fo tasi nei America Samoa so le mata utia ma lo ia te uto ile fa wa wina ma le fa tu ma wina o le fia o ngā tūpulanga I le ngā taile. O nuu mafia a ngai nai America Samoa. Ia tātou sāpo o fautasi fo. Lea I whaia ia tātou tūunga. I lea tau sanga ma lea fo I tau sanga. O le mana ia o la u whanongalongo I se tasi o whantaldoanga lea I le sā lea mai I nai America Samoa. Whamai, o le telo o ngā tūpulanga. A le a fioanga. E le o to iei o I America Samoa. O le tele wa fai atu I nai Hawaii, ia male masalo le onos fulu le fits fulu pasen. Ia atono lea la I le malo tele o Amerika. Ia ile ma fai lavona tu uale su o le wha malamama toe sila atu. Ia ma wha afafonga atu fo. Mantalia lea ngani mai. Li I ma fai pule o nuu mafia angai Amerika Samoa. E toe fo I atu. Fefe la penga wha pe lavar ke mia ku wha kasile au wha. Ia mawakula au waa alama kwa fita. Se mea manu. E bei ole oa mo meo jet ski ka kou faukas. E lunga o le anualo I nai America Samoa. Bea a tofu mai tutonu. Mai le mele ngā rua ia kako. Le maa sanio na whai mai eile lima mai lai I ngā tait whale o America Samoa. Ia whamalo antu ia tautu. I le wha o lauloina. O te mana tua ia sola. Sama sanio na avantu ia sāpo o fautasi mai le malo tonga. E ia le vaa na avatu. O le tui vava. Ma le tui hapai. Pe uma na avantu lunga o le vaa vo I le antatou. O le Queen Salamasina. A tono le vaa mua le na paulia. O le ala ia fo. O le ala na avantu ai sana mai le antunu o tonga ia sola. Kasi ele va alenga kauso so ye manga fakie fo inga malewa ko va a ko ngai samo na ole sa ole ki ona sina mai le fio anga pia
E le wangtaimi na o soifua ia le fionga ia la o li Ellen Gray. E ana pawana o le sa. Ia antoa ila ma pe uma la vola sa vali o le file mu. E malisi fu isa o le sa tau so atu. Nga ila ma le vaa o le vaa ala mingi sa fai. Ia sa loila li si wali inga le wangtaimi. Ona ukala le lenga fai a koe le I fai a le tu ngā fautasi a Amerika Samoa talu ni ana no vetu. O ka se manga ngai au kou faukasi. Yo ola e fai o le lango o le faukasi. A o fo linga o faukasi. A o ko nginga voila ma kingo le au va. Ai vai. O le menta au. Ia makwa ia o le lei. O lau a au. A wa a e pa ua ku le sami. Yo e. A fai e lei loe o e a au lei loe. Le si au kamanga au. O longo winga ngā rewha me o rua, fia ola. Oe, ala fefa melisia kama, fia ola. Ia, waraki, wakele mako jet ski, ngai mai kei me chef e yoko.
suena rap. Scooby-Doo papá. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. Y la cosa suena rap, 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 rap. Scooby-Doo papá. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. DJ. Hey. Fuchanga mo ofea sona iunga ingei chala te avea I e fili ua pei o me matani fale anga icha aole nei o tino fo tatani te hiro a I se asa ba a chau no o sa manao tua I mea nei ala mea e fiti lava e umine o pea te hiro a I se asa ba a chau no o sa manao tua I mea nei ala mea e fiti lava e umine o pea
Te so whaamau le tātu ngā tala Te ia vanga nā leo ti Si ngā wa e ngā uma Le anga uma ma le paaponga Se avanoa mō ita Te io uta ua tuai Te ilo a i se aso Pa a taunu o sa manao Tuai mea nei alabe E piti piti nama Ei ui leo peo pea Te ilo a i se aso Pa a taunu o sa manao Tuai mea nei alabe E piti piti nama Ei ui leo peo pea Tonu se aso Sabi ai lo umanao Te siringi a mata utani Ti sanga po o lelaki Se ita umai Ya ita utano fo tatali Te ilo a se aso Pa a taunu o sa manao Tuai mea nei alabe E piti piti nama Ei ui leo peo pea Sukangamali na mautu tasi asua o le rivaingo lea Woli ma le whantunga O whaingo ina o le i a lavea E fiki yake i au mai Talavatu dai Kansas City, Utah, America Mautome ele to fine ya Akinese Merida Al Jamaya Isaya Malofa Tui Loma Auto Moloma Tomidai America Loli Punefu Penny Maruye Telangan Wenga Lo Finga Yele Ya Woli Jalosia Nauto Nule Pa Imal Malole Turu Ya Onga Le Fanau Piki Ilan Tola Tua Yoa Onga Ilani Fo Ya Sulu In this update, the Greens are not shying away from criticism of their alternative budget. The party's proposed almost $90 billion in new taxes and a significant increase in the government debt. That would help pay for free nationwide GP visits and a $395 income guarantee for students and the unemployed. ACT says this is socialism. Co-leader Chloe Swarbrick says that's okay. If socialism means looking after people and the planet, let's go. Yeah. More than 80% of New Zealanders are signed up to KiwiSaver, which now has changes looming. A Financial Services Council index shows it's New Zealanders' primary investment and retirement vehicle. Finance Minister Nicola Willis has announced next week's budget will include changes to the scheme. The Financial Services Council CEO Kirk Hope says it's critical those changes maintain long-term benefits. Making sure that people that really need it are targeted in terms of the credit that they're provided. A key road in Nelson is closed and nearby schools are in lockdown as police converge on the area. Police say they've closed off Nayland Road with cordons in place at Songa Street and Whakatu Drive. Nayland Primary, College and Broad Green Intermediate say they've gone into lockdown. It's not believed there's any threat to public safety. Young Kiwis are leading the brain drain at more than 27,000 of the past year's migrant departures. 39% of citizen departures in the year to March were 18 to 30-year-olds. Stats NZ says we had a net migration gain of only 26,000. That's against more than 100,000 the year before. Provisionally, we had almost 150,000 migrant arrivals and more than 123,000 departures. International Migration spokesperson Sarah Drake says those figures are an annual departure record. That's news. In sport, Eastern Conference top seeds Cleveland Cavaliers have been eliminated from the NBA playoffs.
The Cavaliers have crumbled to a 4-1 series defeat at the hands of the Indiana Pacers. Football Ferns veteran Annalie Longo will continue playing on the international stage a month after retiring from club football. She's been included in a 24-player squad for games against Venezuela in Spain in June. Interim coach Michael Main says it's great she made herself available for the Ferns. For me, after the season she's had, and as long as she was physically feeling in good place, and obviously she's been performing well, there was no change from my end. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. O le reo whakona turu I se o tō tonga nao tātou tala I le rivainga o lea so mai le vainga o telefou. E le ngana pere tani a wala wala longa pui ili o lo tō pa ia ma lo o tō mamalu. E whamalo a tuai man tualanga te leo le whana wa onga le reo o tu wa onga o le reia sululu. E ma lo li tumaiti e mai lea onga I le reia so. E wahani tō mea sa whai lea onga. Pa maru spau tonu o le ta vale tonu le ainga sui o fua onga. E masau ni bei lo mo le tātou polokalame o Fesili Mantali. Langolongo ina malo si le fale ofu o le Uncle Sprinter mo I emi tiafu ma ofu mawhanawhana o le Uncle Auntie e anto ai male uso. E pamelo hi salava ai taulanga I anto le poana ni mo au ki lani o le a whaapelea o na angi malu mo I savili e a woa nisi o no fuanga. O le manu lui le poana nis fulma le tasi tikeri e ngoto le la I le lus fulfami lute te ai leitu la e lima. O le venga mala soan taimo au ki lani e o soane le la en sful tasi minute te ai le fitu le tai au e a woa nisi no fuanga mai ono iai e na iuanga se e le tele teimi le tai au po le a woli le angi mai sa vili mani tui sifo mosi le teimi le a woli male fiafia tai au. Te whaatala whantua I le rivanga lea so I ainga wome masani Samoa le wenga nei I le tala o le taulanga I antu le poana ni lea so antai au mo Samoa. O le poana nei o le amalosi le whaatau o savili mai ono to ulu vāvāsalo ai nei wanga mo Samoa. O tai au le a to ulu vāvāsalo ai ia nai timu. O le tulanga nai peori e winga o le tau le nganta mo I tātou I nei au kilani. Ava befo I alo tātou whaasinamanga I Samoa. Shika, the radio Samoa, Luella Mai, Washington Shimai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasili Mai, Vatolo, Radio Samoa.
Noise. Sana
Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami tungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami tungangishilana dawo yami alikolana buso wami awukolana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikolana buso wami awukolana ilondoloze alikolana buso wami awukolana ilondoloze Og det er sådan, at vi fjerner søge for løgn, det var en lave olie, eller to for World Radio, samme til sig lige med tål af mor, for jeg løb til mig til mig. Taler for mig, eller søge for, men jeg laver man tua, men fan af unge, og laver tua unge, og det for jeg så lulu malo til mig til mig, og tua mig lærer unge, så jeg unge på lidt sig endnu for det falde, hvad mig hvad fulu der for lov i så, jeg er endnu pænder dog, for man og leo tino, man der malo marofa. Så er der bare på tanto på la med silver tali stem jeg laver til mau. Og det er jo tanto fast så langt laver til mobile official radio Samoa. Det får I vang og lave lige var lave lidt unge på jeg laver til på ia malo og til balu. Tu siul va fi fili male tu siul songa a wode ngalo solo mingo le tu siul songa fa tsi male va fili ma wai fa le pengo Samoa sifu tutuila mamadua.
O nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o la matafa i o la matai le whainga o whaala velave e pe o whai poiponga ma liu o si o singa o ainga e sila whainga o Paolo o si i whaalo alo whaalanginga o e kāle sia ma le tele o le ngangana o whaalo longa e na o le fitus fulu tala le tau na o le ofisa o le Radio Samoa i le tolu pā tolu o no Hobel Avenue Manukau e mawai saulo minga. Modisi whaamtalanga wala wane le lua o na lua tasi lima i watolu lua o na lua tasi lima i watolu pētanga iane e le shopradio.samoa.co.nz e whaima iai sau oka shopradio.samoa.co.nz e whaima iai sau oka whaafetai. Male tātou wha silsilanga muli wha mitone i la Casa Bench and Appliances o lo wha ngā solo. Sitsi no 4 fabric no 4 toluma no 4 singles e lua mai le iwa tāla i le vaiaso. Sitsi no 4 fabric no 4 toluma no 4 singles e lua mai le iwa tāla i le vaiaso. Moenga queen size mai le fitu tāla i le vaiaso. Mawala moenga queen size e le fitu tāla i le vaiaso. iPhone 13 se fulu lima tāla i le vaiaso. iPhone 13 se fulu lima tāla i le vaiaso. Mala Smart TV lima inisi lona lautele i le na o le se fulu lima tāla i le vaiaso lona tutongi. A fiona loa i le whawhitu wha Great South Roadie o Tahuhu. E po le tolo fitu iwa Great North Roadie nai Henderson. Walau i le ovalu se lau lua lima whavalu. Ovalu se lau lua lima whavalu o omi le lua mo o Tahuhu. E po le tasi mo Henderson. Whailo i e whafonga le Radio Samoa le rifa sa launga e maua antuai. E sau mea lofa mai a Prince Malato Tualada a le Casa Bench and Appliances. E di sino fa alinga le utolo mailo fiso le Radio Samoa le divaingo la wauli ina ua lua se fulu lua minute. O le wate ai nei le tu la e toi.
Amo Radio Samoa. Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo. Semble one chile wa afa tonu ling chulai tolu fa chalafan chui lo le fana wa onga mama tua le da wa nga yantu I maunta malawa ile tu wa fo yo onga le ya sululu e ila tu le da wa o tu ainga man o la vole on sai to mi chile onga le fo yaso e mo yele o manulu tele e le tayao
Se I vanga dai tjana pe yo o pole a fole fanga I le lima le vavia. Ja, le ding o anto me sa fila onga I le dia so lulu sa e sta I lo fia onga da avantu sa homework e fai nei le fiafi. Ja, ai o tapena sa tau talanga mole fa ma tuina le via so ngana Samuel toa onga. Ja, le o le numero masani em fiona vala au hiu tu tamanti tolu fitu tasi lima tolu na talantu tolu fitu tasi lima iva tolu. O le via so le ding o le na saundo ai le minister tupe e fa tau lea I le tala lata mai o le tupe a o le I tola lawina I tutonu o le parlemeni o New Zealand. E iei la ma le vai ngā tupe o le wa faa nganga pe ua tapena I le malo ina ia fesoasoani ai I le tūlanga tau matematika ia po la mata upo le numera I tutonu o a onga e le vea tuai ia ma le a onga tūlanga mua o le intermediate ia ma faa solo antui lunga I kolisi o le mea lewa tupu tono New Zealand ua matua pa u mawalalo ia le tūlanga e peo ne iai ia le malama ia ai mise I le pasi usuenga I le mata upo o le matematika po le numera o le fesili la mo o tau le whanau. E fia le tino I tupe o le wasau ni e le malo e toe wha le le iai ia le mata upo le numera I tutonu a onga. E fia le tino I tupe o le wa wha anganga e le malo o New Zealand e wha le le iai le mata upo le numera I tutonu a onga. Tolu fitu tasi lima I tolu. E fia le kupe le awa sau ni e wha le iai le mata upo le numera I tutonu a onga I New Zealand I le talo le tupe le lumana I nei e peo le sau no iai le mini sau tupe o New Zealand. Kilunga, elalo, the work, kama
Sikosia kiuka ile maumanga Alo unga idefare angala ufikara idesea ule maumanga Eva maila ikama ulengei au manga Sole eva mailu wa ile uima yama Omu track ma DJ Dave Yoe work nga kama Isili ale maumanga Lelei ole matalantu leina mole fana ole di vai ngole tanto pologala de sili matali lang di malo sili for the full Uncle Sprint UNKOZ PRINTZ mo on Facebook male Instagram anto ai male TikTok lelei ole we yele packet yele malo New Zealand pure sound yele to me tai minisita ya Nicola Willis ele va yaso lelei ole we yele tino to pe felo no al selen Joy fia fa le ya ile bata upule le numero to tonwa onga tulanga mua a joy male intermediate ya fa solo joy lunga I kolis fa mai makwa o ki mu mela ga ko kongo ngiusila me se la vai tonu o onga ole sili la ni tomit fia le tino itupe ole wa fa nganga fa le ya ile bata upule numero na o ta wa tu le wa uliana leila te mawe lunga openga tafa ilangi vai ngo telefo tono New Zealand. Fiele tino tupele wa fa anganga e fa le yaile mta pole du mero tono New Zealand. They get back you got a girl, me oh my. They got a girl, all the heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me oh my. Son of a gun, real haptic fun on the bayou. They put dope, found new place to buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they go walk wild, me oh my you. Son of a gun, real epic fun on the bayou. Jump away across this pine, fail the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for jar and the game. Son of a gun, real epic fun on the bayou. From town, get in the field, and you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by a bomb, what you do? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fail the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for jar and the game. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, fail the gumbo. For tonight I'm gonna see my Jeremy. Take guitar, feel for jar and the game. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Yeah, Mr. Cowboy, my DJ 6501, lepese wa fagwaida jambalaya da wutus fulu iwa minute. Olo turn tale ole to live file to meet you name to pela tanto lena. Lady vangola woli wala wale tanto polkalambe officially matali. Olo sili fa pe. Ole wo mo fa ilo mail minister to pela malo ni sil. Latino itupe. Fa yes kere urkup. E toi fa lele yai. Ia le mata upule o le matematika po le numero tonua onga. A matamila we kolisia onga tulanga mo onga tulanga mua ia antoai fo ma intermediate.
po le year 7 ma le year 8 paisi pa u ia o tau whainga le whanau i le matau po le numera po le matematika tono riusi o le wsilila e fia le au whai o le seleni o le wasaulia e wha le iai le matau po o le numera po le matematika so e mele tani ma e wala umai e le tau longa ina le tātou programi tolu fitu tasi lima iwa tolu. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Remember the wonderful promises you made on your wedding day? I promise to always love you, care for you, respect and cherish you through everything we face in life, whether we're rich or poor, sick or healthy. But since our wedding day, we found out those promises are much easier said than done. You know, if we're completely honest, most of the time what we really mean by those beautiful promises is, I want to be happy in life, and I believe you're the one who's going to make me happy. Most of us actually get married more for what we can get than for what we can give. And when you have two people in a marriage who are taking more than giving, no one's happy. Many of us act like our mate owes us a debt to make us happy. That's what we expected from them when we got married. But when the honeymoon was over, you probably learned that your wife or husband is not perfect. They aren't always meeting up to your expectations and making you happy. Now, we should always be trying to put each other's needs first and be more sensitive, kind, and quicker to forgive each other. But none of us has what it takes to totally satisfy all of our wife's or husband's needs and desires, so we can never pay this impossible debt that we might expect from each other. We humans simply don't have that kind of love that never fails. Love that always puts your wife's or husband's needs first. Love that always forgives and accepts them, no matter how much they wrong and disappoint you. And no one understands our need for real love better than our own Maker. God is the only one who has this kind of love. So the only way our marriage relationship can ever be what we want is if our relationship with our Maker is what it's supposed to be. God's the only one who can satisfy all your needs for real love and happiness, so you can start becoming the husband or wife your mate needs you to be. Then as you start learning to love and accept your wife or husband without conditions, that's what will make them want to change also and become a better wife or husband to you. So just ask Jesus Christ to take charge of your heart and marriage. He'll fill your marriage with the kind of love and satisfaction you want to enjoy the rest of your life together. Just think a minute. Sama faya o nga mua e haai na le whanau I le alamoni e tatau mo le olanga Tama te le whaafiti so se mana o nga o si o atali Tinga lo vale tau ngata Malele la ba o le whaasa O tele mai whaasaua Ona o le moni o lo ua lofa Ina ia le o la whalolo Lau whanawi aso o iluma E maua me uma e tele to e maua Ni matu ai lo o langa atua Whawhetai I le atua Foa mai o nei matua O matati ai le lau maua O langa lulu e ma le whau tua Le whanau ia whaauta uta Tamamai ia lofa ma le whaatua tua
E whānau mabatua siuwhanga mali o pahina wele le divang o le fiafia li tamaiti. Tōna wā tuaile tātou pula kalamina o le Think a Minute e nau antoi se fulu lua minute. Ona tāle o le la e whā ia mai o taulunga antoi nama le tātou pula kalami se iau lia. Ea le aso whareile tāna tu tai au. Rai au mea o ngai whaiva a vitai mo le di aso ia malanga i antu o le tō tele o tō ia onga. E o lisi fui ele ma whaiunanga i antu ia onga ia ona o mai o le tino. Ea male meanga e ka wane maka TV le po, male maka YouTube. E tuai e na e moe whatanga ma i o ele tai au. Tuli tau mai las vreile le whai e whamala tāntu sei. Le po i o tau le la manu malo. Le tau mintai a whitu le na manu malo. E la wele tāntu o whisala ua whailonga. A wale teimi e tāwaro ai e piki atu lau whailonga. Whau teima atua. Whau teita miti vai au tau mea o ngai whai. E whawhina e moe vai lau lotu moe. O le lotu mea ai o le dina nei le fia. E malau lotu ala antai au i la pū lea leo o i lea so antua ali tamaiti. E whau teitele le mau tamai alofu te lea tuma o tau whau teima atua. Manuia le fiafi. E a fi loa i lea srile le lofo le tu a tamaiti. Tau wha. Shines on the mountains and the night is on the run. It's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can feel the morning sunlight, I can smell the new moon hay, I can hear God's voices calling on my golden skyline. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Well, you can be Mr. Cowboy, Lady Vang, or if you were told one to a Polkalame, the fan of City Bantali, Lango in the Malo Seal, for the Uncle Sprint, but we aim it for the Uncle Auntie, Malu, so for a while, a foy. Lady Vitola and Taylor, time to awful math and funna. A while it went down on the Tomalo, Jamaway on Facebook, and to I Male Instagram, Male Gako TikTok. Tele Samo Molmaftanga Mila, Wodian Lila, Siguli before the divine or if Yafi Sangana, it will eat to Mali, Ila Tan to Maftanga Porto to Taye, the Tammy, if I lead to Way Land of I.
te atu le tuolo o tau soi fōmala bānta wala ila sa fōwa te au toi whitampa i ma whasila whai fō i au manu ai leo au mala. O leo ngā sāu bai ala whaletoi a Miriama ala le tōpo mare mā tātou tala mai aturu o le Pasifika male la lolangi pe antali tulai whai le whiwhini a mai alea o le soa tuaile ma le tautua le whianga ia le i antou savea ma le polokalame o le ngā ngai fō whaiva e tumu atu i le polokalame masani ia solunu te tasi ia ua whaingoina o le malu i whale. Pei on te pera mai e le whaletoi a e mele palamo o le loan market ia marisi fo ana ma lo wha lolungia e o mai lea vai aso ma lea fo i vai aso wha putuina o le tiposi a waso whale motu o lau a seta le mo oe malau ainga a wa se lumanai manuia e mwhiona umia e mātua mawhanau ia a mawai atu fo i mātua a o lai mawhai o na pasi atu lea a seta mo nai whanau. Se iulia lea waulia a tau lea lofa maranga leo le tua maruia tela le nei e fiathi a lau te vai e tuifafu kau wha malu mai winga o le tau lona wing a whaio nei e nia fuafuanga i le whiwhineo lea solulu lea sole tupu ia le lei i oe ai a whaio le nia fuafuanga e o le mafuka mai pēr polokalame wha awa wale Radio Sam e o la le ai pisupo o la le ai helengi e o la foi le ai saimingi ai pau le mea taua ia ulia koe ngangi ia pula pulangi kai au wa umanga ingwa ufuala au Male penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se i esu solo ia samo no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a omae mane ilano ole ni na o umasia ukele Ele mafai nanga ona ngalo le tafe mali o mai singano Olo ono ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se i esu solo ia samo alo uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese